Nii, tere. Ma räägin siis täna milleski, mida võiks nimetada kirjakeele kihiliseks korpuseks. Kui see nimi võib-olla ei ole nii tähtis, et sisu loeb natuke rohkem siin. Aha. Ja miks sellist asja üldse teha või kus see taust on, et siis ta on seotud sellise keeleteaduse valdkonnaga nagu ajalooline sotsiolingvistika, mis püüab siis uurida mineviku keele kogukondasid ja mis rollis mingisugused keelenid, see rollid, kuidas keelt mõtestati ja kuidas seda kasutati. Ja no, seal on siis hästi olulise kohal just see, et kes rääkis, mida rääkis, miks ta rääkis, et kõik need kontekstuaalsed informatsioonid, et kas ta oli siis milline oli ta haridus, milline oli ta amet, milline oli ta elukäik, millised olid ta suhtlusringkonnad, et see võiks seal, see on informatsioon, mis on neile oluline. Ja üks koht siis, kus seda saab kaasata, on just korpused, et kui me teeksime sellised korpused, mis on märgendatud metainformatsiooniga, et me saaksime sealt eristada näiteks, ma ei tea, haritumate inimeste keelt vähem haritusest või siis inimeste keelt, kes ametipoolest tegelevad kirjakeelega versus siis mõned muud ametid, siis see oleks üks hea võrdlus, mida saaks sisse panna. Ja miks sellest siis huvitatakse on see, et ta mingi määral saab siis seletada seda, et kus keele muutused tulevad, et noh, mis mehanismid on siis seda tekitanud, kas see oli mingisugune norm, mis levis kogukonnas samaaegselt või seal oli põlvkondlik vahetus oli oruline, noh, sellised nüansid. Mis nad on leidnud näiteks, et on olnud sellised varjatud keelid ja kogukonnad, millest on räägitud just näiteks sellike töölisklassi keel, mida ei ole võetud siis muidu sellike keelemuutuste analüüsi, aga tegelikult olulised mõjutajad tulid tegelikult sealt. Või siis näiteks muutused läbi elu, et kui kellegi kirjaviis muutub noorusest vanaduseni olenevad sellest, mis ameteid sa saad endale, kelle sa kirjutad. Ja muud sellised nüansid. No, siin on võib-olla üks huvitav probleem, et me ei tea, kui erinev see minevik oli, et no, mis meil on. Meil on andmed, meil on korpused, aga no, võib-olla nad suhtusid keelenormides hoopis teistmoodi tolla ajal, et seda on väga raske rekonstrueerida, et ta on sellise natukene keeruline valdkond võib-olla. Aga meil on hulk andmeid, mille põhjal seda uurida ja need andmete hulk aina kasvab. Kust siis mina selle lähenesin, on digiteeritud tekstide kaudu. Et noh, kaudu öeldakse, et Eestis on praeguseks mingi 20-30% teostest digiteeritud ajalehtedest, raamatudest ja edasi. Ehk et noh, meil on sellised digitaalsed eksemplarid olemas. Kui need graafiliselt kujutada, siis siin on Eestis eestikeelsed raamatud, mis on Eesti rahvusbibliograafias, et see hall on siin kõik raamatud kokku. Ja see oranž on siis need, millel on olemas mingisugune digitaalne link seal sees. Ja kui protsentuaalselt vaadata, siis kuni 1940-ni, no siin on no, üle 15% on igal aastal ja mõnel aastal siis üle 50% raamatutest on täitsa digitaalselt kusagil olemas mingil kujul. Ja pärast seda see järsult langeb ja no, viimasel ajal natuke rohkem. Aga nad on erinevates kollektsioonides, Tigar, Kivik, D-Space, VAK, Etera, Wikitekstid ja igasugused erinevad. Ja kõik ei ole seal lingitud ka. Aga siis mõte on olnud selles, et need tekstid võiks kokku koguda. Võib-olla sellest, et mis on digiteeritud tekst, et noh, ta on alguses üles pildistatud, siis ta on tärk tuvastatud, et saame sealt kätte mingisugust tekstiread. Ja siis sellest tuleb tekst, mis on noh, viimasel ajal sellega enam-vähem hästi, aga siin on mingisugused probleeme ikka, et näiteks väike Aasias võib olla väike Raasias. Ja või kuurimushelisi, noh, et mingisugused sellised sõnad, mis on natukene sassis. Viimasel ajal, kui need on vanemad digiteeritud teosed, siis või varem digiteeritud, siis võib olla päris sellise segapudru seal, et noh, et need materjalid, mis me saame sealt arhiividest, võib olla erineva kvaliteediga taustaks. Ja siis teine komponent, kui me tahame sellist andmestikku teha, on metaandmed. Tegelikult noh, kõigil neid teostele on autorite kohta me teame päris palju, on olemas biograafilised leksikonid, entsüklopeediad, hulksükest informatsiooni, näiteks siin on jupp siis Julius Aamisepi kohta isik biograafilist leksikonist. No, siin on kirjas kõik sellest, et kes olid tema vanemad, kui noh, igasugused töökohad, mis tal on olnud, haridus ja ametid nii edasi. Ja ka see info on siis tegelikult mitmetes erinevates kollektsioonides. Üks koht, kus nad on natukene kokku koondatud, on rahvusraamatukogu
isikunimede register, ametlikku nimed alasti väga ei olegi, mis on siis ühendatud teiste raamatukogude registritega ja muuhulgas ka Wikidaataga, et siis sealt kaudu saab natuke neid andmeid koondada, aga on ka teisi kogusid, mis ei ole nendega otseselt ühendatud, näiteks isikandmebaas, kust saab ka seda informatsiooni kokku võtta. Ja siis ma koondasin siis erinevatest kohtadest seda info kokku, et saaks üks ühtse metaandmestik ja ühtse tekstikogu. Kokkuvõttes sai sinna 4412 teksti, 1188 autorilt ja umbes 52 miljonit sõne. Ja umbes 11% kate tolle ajastu kohta sai siit kätte, et kui no see oranž osa on siis see, mis on lingitud, siis must osa on see, mis tegelikult sai kätte ja mis olid sellised kasutatavad tekstid, et umbes pooled neist olid päriselt sellised kasutatavad. Noh, sisust natuke rääkida siin, see on selline ülevaade sellest, et mida saab näiteks STNLTK siin hakkama, et kui palju ta tuvastab ära, mida allpool seda rohkem ta on tuvastanud, mida ülepool seda vähem ta on tuvastanud, siin on noh, pooled sõnad või natuke alla selle on siin alguses tuvastanud, kui on vana kirjakeele periood, siin tuvastab noh, kolm veerandi juba, aga siis kaksis V on selline asi, mis ta väga häiritada ja siin lõpus noh, tuvastab natuke rohkem. Ja siis tekstid on siin pikkuse kaupa ka, et kõige pikem on mingi 600 000 teksti ja kõige lühem on siin 50 sõne. Vot, et selline korpus ja siis mõtlesin, et paarist näidis juhtumist, mida siis saab selle kuurida. Võiks rääkida, et, noh, et kuigi seal on sellised tärktuvastusvigu sees, seal on keelelist muutlikust, noh, vana keel, mitmekesine keel, siis üks asi, mida saaks uurida, seal ongi sellised keelelised muutujad, et meil on konkreetsed sõnad, mis, noh, mida saab siis vastandada teinedisel, näiteks meil on naine versus naine või siis herra versus herra, et noh, kirjutati ühel või teisel viisil, siis me oleme korpuses vaadata, et kus need täpselt olid ja seniga, kuni see sõna on olemas, siis see, noh, tärktuvastus veel muudes sõnades meis ei puutu. Ja siis saab näiteks vaadata, kuidas on vormi kasutus muutunud ajas, noh, need võib kuvada näiteks niimoodi, et meil on siis all on siin nainevormid, üleval on nainevormid, mõled tekstid kasutasid mõlemad ja siis võib vaadata, kuidas see muutus kogukonnas on olnud, et noh, üle pika ajaperioodi noh, umbes niimoodi võib sellised vahepealseid alamtrendasid leida. Ja siis kogu aeg läbivalt see punane on see moodsam vorm ja üleval pool on moodsam vorm. Et näiteks siin on siis neli muutujat, naine, nuud, ehk siis annud või andnud, seda tüüpi sõnad, teedi, õiete, õieti ja sellised sõnad, ja siis üü ja üü, ehk siis nüüd ja nüüd. Ja, et siin on näha, et on selline, et vormid on siis liikunud ühest sellisest domineerivast variandist teiseni erinevate protsesside kaudu, kuna need kõverd on üpris erinevad. No, see tee tundub siin selline päris järsk üleminek. Samas kui mõne teisega oli siin pikemaajalised vestlused. Näiteks nüüd siis tuli sõnana kasutusel 1880-tel hakati palju kasutama ja siis niimoodi paarkümmend aastat mingi hulk autorid kasutas seda, aga siis enam ei kasutanud ka. Ja kui siin metainfoga siduda, siis on võimalik noh, vaadata, et näiteks see nüüd muutuja, et on siis kesk- ja läänemurdes on taga see, kuidas hääldatakse seda nüüd vormi ja need autorid, kes siis kasutasid sel perioodil, nad suuresti pärinevad sealt selle, noh, jah, vähemalt sellest võiks praegu siin järelda seda, et mujal on neid palju vähem, aga siin on sellised individuaalsed arengulood on veits keerulised, et me ei saa päris nii lihtsalt seda võtta, aga võib siis võrrelda autori kodumurdega näiteks. Teine sellike juhtum, et vaadeldakse siis indiviidi keelekasutust läbi tema elu, et noh, näiteks siis vaadata, et kuninganna Elisabeth esimese keelekasutusse, kuidas see on muutunud vastavalt tema rollidele ja noh, kas ta on käinud siis kaasas mingisuguste keelemuutustega ja siis saarnase küsimuse on esitanud ka siin Petre ja kolleegid, et on võtnud siis top 50 kirjaniku inglise keeles ja vaadanud, et kuidas sellised mõned levinumad keelemuutused nende juures kajastusid ja tuvastasid näiteks, et see oli põlvkondlik, noh, et sellised vanemad autorid olid konservatiivsemad, olid uuemad autorid, kes käisid uute normidega kaasas rohkem.
Ja noh, siis võib vaadata, et kuidas muutub ka Eestis siin keele kasutus autori elu ja jooksul, mis tingib neid muutuseid. Et seda saab ka mingil määral siin teha, et siin on siis top 20 autorit sellest kollektsioonist ja kui palju tekste neil on ja kui suur osa sellest bibliograafiast on. Et noh, sükka täitsa 10-20% igast autorist peaga on olemas. Ja siis võib vaadata neid samu vorme näiteks nende autorite seas, siis siin on see jälle see punane on see moodsam variant ja must on siis see noh, praeguseks ajaks mitte eriti mitte standardne variant nüüd muutuja, et need mustad on siis siin nüüd ja punased on nüüd. Ja no mis on siin näha näiteks, et see nüüd vorm on Mats Tõnisson on no, mingi 20 teost kirjutanud sellega, et võimalik, et teised täpid pärinesid ka temast suuresti, et siin peaks täpsemalt vaatama sisse, kuidas on. Mõnel pool siin on veel autorid, kes on selle nüüd vormi kasutusele võtnud, no üldiselt siin on väga palju nüüd kirjutajaid. Aga näiteks teine vorm siin naine, et siin on sõike no, variatsiooni võib-olla natuke rohkem. On autoreid, kes kasutavad läbivalt ühte või teist varianti, aga siis on autoreid, kes muudavad. Ja siin on võimalik seda siduda ka mingisuguse teise informatsiooniga, et näiteks need jooned siin, siin on sellised punased jooned ja siis must joon, punane joon ja punane joon. Siin praegunud slaidil väga hästi, selle projektoriga väga hästi eristu, aga siin on must, punane, punane. Et see musta joona ajal siis Karl August Hermann soovitas, et kasutage siis nüüd kõik seda naene varianti ja siis mõned autorid hakkasid kasutama pärast seda. Näiteks August Pitsberg läks siis üle selle naene variantile pärast seda, kui soovitati. Ja siin need kaks on punased variantid, et hakkati soovitama siis naine varianti ja mõned autorid muutsid ka selle hetkel see sama keele kasutus ära. Et saab siis vaadata sellised elu ja muutuse, aga jälle no, mõned tegid, mõned ei teinud, et noh, et sellised keerulisemas statistikat peab siin võib-olla proovima. Ja siis kolmas selline näidis juhtum, et meil võib siis keele muutus ka rollimängide põlvkondade vahetus. Et need muutused võivad siis toimuda sujuvalt, siis et terve kogukond hakkab korraga mingit uut varianti kasutama, kõik hakkame kasutama sõna taristu. Või siis vanemad põlvkonnad võivad püsida konservatiivsema vormi juures, et noh, näiteks vanemad inimesed kasutavad infrastruktuuri edasi ja ka nooremad inimesed kasutavad sõna taristut. Ja noh, siin saab siis võrrelda, et kas me näeme kasutus siis autori sünni aasta pealt või siis teose ilmumise aastalt. Et 685 autori siin on sünni aasta ja 2500 teosel siin on siis autori sünni aasta seal olemas. Ja võib proovida nad võrdlusesse panna, et vaatame siis neid samu siis nuut muutujaid. Siin on suhteliselt noh, keeruline kähku süveneda, aga et see kõrval siis on selline tihedusfunktsioon, mis näitab, et kus need punktid siin paiknesid. Need tipud muidugi näitavad, et siin tol hetkel kirjutati rohkem või on rohkem teosed siin korpuses. Aga siin võrreldes võiks vaadata, et kui see nuud ülemine oli, siis on suhteliselt sujuv, mõlemad vormid püsisid paralleelselt kasutuses. Samas kui õiet kadus ära pigem suhteliselt kähku ja siis just siin on see autori sünniaasta kõver, et just need uued autorid nad hakkasid üsna resoluutselt kasutama seda T-vormi, et võiks näha, et seal võib olla mingi põlvkondlikku muutust, aga jälle see on selline esialgne visualisatsioon, et tegelikult noh, see on asi, mida see korpus võimaldaks analüüsida, kui seda nüüd lähemalt hakkate vaatama. Vot. Ja siis see korpus, et noh, kui vaadata, et mis siin veel teha saaks, et tegin paar ülevaadet ka, et siin on siis žanriline koosseis sellest, et kõige levinum žanr on siin ilukirjandus, siis on ilma žanrite teosed ja siis on bürokraatlikud teosed ja kirjad, haridusalased teosed, noh, kõigist neist on mingi 10-15% sellest bibliograafiast on olemas, ilukirjandust on umbes 1000 teost, bürokraatlike teoseid, noh, nad niikasugused põhikirjad ja sellised võib-olla väiksemad vormid, neid on siin 640, kirju on 540, haridusalased 400 midagi. Üks teos võib olla mitmes žanris korraga. Ja siin on selline ülevaade sellest, et mis metainformatsiooni siis iga selle kohta on, et kui meil on ilukirjandusteos, siis tihti meil on olemas informatsiooni autorite kohta, et kus ta sündis,
mida saab ülejäänudada siis ka murdeinfoga, millal ta sündis ja võib-olla ka selline elukäigu kohta natuke, et kui me võtame biograafilised leksikonid, siis sealt saab kätte selle, et kus nad koolis käisid, kui kaua nad käisid seal, kus nad võib-olla elama läksid, kui selle informatsiooni saab tuvastada. Jah. Aga näiteks bürokraatikel tekstidel siin nagu ei olegi peaaegu autoreid neil, siis seda ei saa siin teha. Siis autorite murdetaustad on siis põhinevad nendel sünni asukohal ja siin on 120 inimest, kes on siis keskmurde taustaga, 50 inimest, kes on Tartu murde taustaga, 40 inimest, kes on Lääne murde taustaga. Ja nad on siin kaardil siis vastavalt nendel asukohtadele kuvatud. Ja see informatsioon, ma pean ütlema, ta on nii-öelda automaatselt kokku pandud nende koha nimed alusel, et siin on mõned vead sees ja nüüd peaks nagu hakkama käsitsi üle vaatama, et kas selle inimese biograafia siin klapib. Ja on informatsiooni, mida saaks veel lisada, et kus võib-olla see koordinaadid ei haakunud nii täpselt, et siin on niisugune laiendatav osa korpuses, et tegelikult et seda peaks parandama, täpsustama ja täiendama. Aga midagi saab juba teha. Ja siis on autorite elukäigu kohta, et see on siis see põhineb isik biograafilisel leksikonil, kus oli et oli selline seigad elust, et millal ta õppis kusagil või töötas kusagil. Nad on kuvatud siin ka kaardil, kus sai siis ühendada seda mingisuguse koha nimega, et kus nad siis sündisid, kus nad elama läksid, siin on nende vanuse järgi, et alguses ütleme, tundub, et nad siin sünnivad maale ja lähevad linna elama paljuski. Ja siis haridusjärgi, et 120 neist on see ülikooli haridusega, kuskil 30 on siis üga õpetaja, seminari õpetaja eksami teinud selliseid, 30 on kihelkonnakool, gümnaasium, kreiskool, on ka 15 inimest, kes on külakoolist, vallakoolist, linnakoolist ja paar tükki, kes on tehnikumis või kaabandus koolis käinud ja siis samavõtti näiteks ametite kohta, et siin on siis 90, kell oli amet õpetaja, umbes sama palju on ajakirjanike, kirjanike, pastorid, luuletajad, tõlkijad, prosaistid, näitekirjanikud, keeleteadused ja poliitikud. Kõik samas üksed väga keelekesksed autorid, et siin väga sükkest alamate klasside keelekasvust ikkagi väga hästi ei saa. Aga siin on jälle, et ühel autoril võis olla mitu ametit seal kirjas. Võtta, et selline korpus siis on moodustanud. Ja siis mõned mõtted võib-olla sellest avatud teadusest, et tegelikult meil on need tekstid igal pool laiali olemas. Praegu nad sai kogu kogutud suhteliselt selline robustsel viisil, see bibliograafia andis natuke linke nende vahele, aga seal palju pidi käsitsi tegema. Et kuidas me saaksime seda võib-olla niimoodi teha natukene automaatselt ja selliselt, et kuidas me saaksime kogud üles ehitada selliselt, et nad oleksid pühendatavad, et võiks nagu selles suunas. Äkki mõelda, et sellised identifikaatorid kõlge või vähendada Wikidaata äkki. Siis teine mõte siin on see, et see on selline suur korpus, absoluutselt tasakaalustamata. Ja mulle tundub, et see võiks olla selline normaalne, et uurija peabki ise mõtlema, et milliseid tekstedel on vaja, kuidas peaks, mida see peaks nagu representeerima selle ühiskonna kohta. Ja et see võiski selline tavaline olla, et uurija peab sellega arvestama, mis seal sees on. Et see meta-info, mis siin on, ta on paljuski automaatselt kokku võidud, natuke parandatud siit sealt, aga tegelikult käsitsi ülevaatamine on seal asi, mida võib-olla peaks rohkem tegema ja seda saaks järgkärgult lisada sinna teisi leksikone. Et jah, see avatud teema, et kuidas seda saaks korraldada niimoodi, et seda saaks töökäigus niimoodi täiendada. Et praegu on mõte see, et see andmestik on siis seal OSF ingil üleval ja seda saaks siis jooksvalt parandada ja teendada. Ja ootan igasugust nõu ja jõudu. Aga et on sellised mõteid olnud, et võib-olla need korpuseid võiks niimoodi teha ja niimoodi järgkärgult parandada. Aga siis korpuses on praegu siis 4000 teksti 1000 ühesajalt autorilt, 52 miljonit sõne. 11% see on tasakaalustamata, koondab siis igasugust kättesaadavad infot, aga peab arvestama sellega, et see ei ole nagu, peab natuke kontrollima seda tausta ja arvestama piirangutega, aga saab juba midagi sellega teha.
ja siis selle andmekvaliteedi parandamisega on tegelikult palju tööd ees ja igasugused abinõu ja jõud on väga oodatud, et lihtsalt kirjutage mulle ja siis räägime edasi, et ma hea meelega näeks, et see täieneb niimoodi lähiajal. Selle ülevaade on siis selles uues RÜ aastaraamatus ka sees, võite vaadata ja siis korpus on selle lingi peal olemas. Aitäh tähelepanu eest! Nii, mina ka väga tänan selle toreda ettekande eest, mida ma juba ammu ootasin. Et kas kohe tekkis küsimusi? Mul ole väga vaimukas küsimus, ma tahtsin küsida selle autorite elukäigu kohta, et seal need hüppasid ringi seal mingid pallikased ja... Et mis selle infoga teha või mis seal oli poolest, et mis see autori elukäik, et ma saan aru, et see on nagu, et millal ta ära suri siis või? Seal üks info, mis ma võtsin sealt välja, et kus nad nagu elama läksid ja mõte on selles, et noh, kas nad läksid Tallinnasse, Tartusse või Kuressaarde, et võibolla sealt on mingisugused kohalikud võrgustikud, mis mõjutasid enda keelekasutust. Ja teine on siis see, et mis, noh, mitu aastat nad olid siis kusagil koolis näiteks, et saaks nagu võrrelda seda, et kes oli rohkem seal ja võibolla ametialased infot ka. Et noh, siukest analüüsi saaks võtta, aga saab ka teha siukseid ägedeid graafikuid, kus nad käisid. Ma ka just mõtlesin, et see liikuv graafik oli nagu väga äge, aga et mis me sellest saame, kui me noh, ütleme, ma ei tea, paneme stopp selle hetke peale, kui Karl August Hermann oma mingisuguste kirjakeele postulaatidega välja tuli, eks kirjutage nüüd või nüüd või naene või naine. Et sellist lõiget ajahetkest on nagu siis ka võimalik sealt teha. No põhimõtteliselt oleks võimalik, et see võiks olla põnev mõelda, et äkki see läbis näiteks Tartust, kes inimesed olid tolle hetkel Tartus läbis nagu rohkem kui mõel, aga see on, noh, see on informatsioon, mis seal oli olemas ja seetõttu sai nagu kaasata seda. Tegelikult võib olla, et päriselt mõjutasid need kohalikud, noh, inimeste suhtlusvõrgustikud ja mõjutasid äkki rohkem seda, kui see, kus nad füüsiliselt olid, et seda infot mul ei ole kusagilt praegu seal sees veel. Et minu jaoks oli just hästi huvitav oli see, et noh, et okei, me saame sünnikoha järgi autori kodumurret määratleda, aga et võib-olla peab mingisuguse täpsustusi tegema ikkagi tema nii-öelda edasise elukoha. Noh, et kus kohas ta koolis käis, sest koolimõjud on ikkagi sellele kirjakeelsusele hästi suured, juba ka tolla ajal ma pakun. Et see, need mõjud kõik. Ja kui saaks sinna, siis kindlasti on olemas ülevaated sellest, milliseid kirjakeele, noh, ütleme, väljenduse ettepanekuid veel on tehtud, peale noh, Karl August Hermanni või mis need täpsed ajahetked on, et siis panna seda nagu sinna filtriks peale ja siis vaadata, kuidas need mõjud täpselt on tulnud või liikunud. Ja siis samuti ka noh, kui sul on seal ajalehed, eks ole, või perioodika väljaanded sees, siis neil on nagu enamasti olnud mingisugune peatoimetaja, kes ilmselt deklareerib siis selle kirjaviisi. Või mingisugused toimetajad, et nende mõjusid, eks ole, on sellistes väljaannetes väga hea jälgida. Seal taga oli ennem käsi püsti. Aitäh ettekande eest, et ma saan aru, et ka kirjad on seal sees ja selles ma nägin, sul on erakirjad siis on ka... No see on, kõik, mis seal sees on Eesti rahvusbibliograafias raamatute nime all. Et need kirjad on siis ka sellised, mis on nagu mingi kirjade, noh, kus nad on ka komplektine avaldatud. Kas sa näeksid, et seal võiks olla rohkem sellist nagu vernacular literacy asju rohkem? Et kas võiks kaaluda ka mingisugust rahvateadusega lisakogumist, et võibolla inimestel on veel erakirju ja minu mõelest oleks see kõige huvitavam kihistus või sa ei taha või sa ei näe seda kirjakeele korpuse osana, et see on rohkem nagu kirjutatud keel, aga pole päris... Minu arust oleks väga tore, kui oleks selline informatsioon olemas. Kas võiks kaaluda rahvateaduse meetodid, et ongi üleskutse, et kui inimestel on erakirju veel näiteks 30-tast või
kahekümnendatest, no mida iganes, et võib imesid juhtuda. Ja. Minu mõelest on see just puudu, nagu, mis meil üldse on. Jah, see tegelikult ajaloolised sotsiaalingvistika ütleksid, et need on kõik professionaalsed kirjanikud siin, et nagu võiks olla. Ma ei tea, kas see peaks olema nagu selles korpuses või no lihtsalt need tekstid võiksid kusagil olemas olla ja neid võiks olla võimalik metainfoga sidutud, see oleks päris tore minu arust. Kirjandusmuuseumi Eesti Kultuurilooni arhiiv on avaldanud ja avaldab veelgi ka selliste kirjanike kirjavahetusi nüüd, eks ole tänapäeval, kirjanike, kes kirjutasid nendel aegadel, kui, mis sinu vahemikku jäävad. Nii et noh, sinna tulemas on Kreutzwaldi Koidula kirjavahetus uuesti välja. Underi ja Ivaski kirjavahetus olemas on juba Semper Barbaruse ja Johannes, kes meil jääb vahe, Semperi ja Barbaruse kirjavahetus. Et kõik sellised asjad saab tegelikult noh, tänapäevastest allikatest ka nagu sinna ümber lülitada. Kas ma sain aru, et STNLTK-d sa kasutasid selleks, et kindlaks teha, et mis nagu on sõna ja mis ei ole sõna? Ega sa ei proovinud muid võimalusi, näiteks nimeüksuse tuvastajat? Ma noh, tegelikult ja lemmatiseerisin ja siis need see omadussõna nimisõna, see part of speech asja tegin ka seal, aga nimesid ma ei proovinud tuvastada. Ja, et ma just mõtlesin, et huvitav oleks, et kui palju üldse ta nagu tolle aja nimesid võiks tunda, et see siis ilmselt on oma ette teema. No, ma kutsun proovima nende tekstide peale. Väga hea. Nii et kindlasti võtke kõik Peetriga ühendust ja aitäh sulle veel kord. Ilusad joonised, hea töö. Kiidu sõnu. Kindlasti. Aitäh!